Praise the Lord. Hallelujah. Worship tasüngmangtsü powerful asenoki agiogo. And I can really feel the goosebump on my body. Aser nenoka iba maji feel süra litsü, kind of powerful. Yangi shirnoki sa iba worship aniogo, Tsüngremi nenok taküm moajang. Lanurtem, nenok den Tsüngrem o lemsatsü asoshi, yangi nenok indang associate pastor Maongtushi aser youth ministry nung leaders temi iba maongka tulu agütsüba yong, tanü yangi iba temoatsü agir, liang kanga dang temoatsü tanela nung angur. Tsüngrem tenüng asanger, yangi temeim sanüker yanir, ano arogo nung tenzükertem koi ka lir. Nenoki lanurtem asoshi kanga dang temulung agütsüba angudang, Tsüngrem tenüng asanger. Tsüngremi nenok taküm moajang. Lanurtem ya asenok indang sembang tajungtiba lir. Iba dak alaka ano tanga sembang tuluba mali. Anungji Tsüngrem tenüng asanger, aser yamaji lanurtem, Tsüngremi nenok kanga dang amshinüba mapang ka lir. Tang iba mapang yabo temishir nem dang agütsüba mapang ka lir. Ken mapang kabo, odang Tsüngremi revival ja ajungoka agütsüba mapang ka liasü. Aser züza aliba purtem tua atsüteter Tsüngrem sentsüwangshi asoshi amshiba mapang ka liasü. Saka tang iba mapang yabo intentionally shirnoki Tsüngrem bushir, parnok nem Tsüngrem tanela meküpoktsüba mapang ka lir. Hallelujah. Aser ni amanger tanü nunga yangi lanurtem nenok intentionally, I believe that you have come intentionally to worship God, to encounter Him. I know you have come here intentionally. Nenok koba nendak lir, ibaji ashitsü atema, Kibuba, ni ne dangi arogo, ne den ajurtepi arogo, ne den sensak asemi arogo ta, ni amanger nenok yamaji arua litsü. Anungji, nenok ajak Tsüngremi moajang, tanü nung Tsüngremi semdangba mapang ka litsü. The Spirit of the Lord is prompting me something in my heart. And I will tell you afterwards. Lanurtem, Tsüngremer temoatsü lir ko. Ni sermon ka renemer benalu, tanü nung jembitsü atema, sanükertem, yasüng mapang tatsüka pa nem sensaktsüma ka zür külen, pa oar, kü mulungjang nungji kanga restless ka aiter, tip matemer, ni bena, ni yanglua aliba sermon ji lapoker reprangdanger, saka yangji ni tepela ka mangur. Anungji ni Tsüngrem dang sarasadem. Aser Tsüngremi kü nem ano Tsüngrem o tanga ka agütsü. Anungji ni ibaji tanü nung asenok den lemsateptsü. Aser ni amanger Tsüngremi iba ya agütsü. Aser tang iba revival ba yabo lanurtem den iba revival agiba yabo, asenoki yangluba sentong masü saka Tsüngremer Tanela Temeshi sentong nung pai inyaktsü ta asüba tenangzükba ka agüja lir. Anungji ashiko na tebilemba balaka arua litsü akok, saka tanü nung Tsüngremi Tanela Temeshi ajanga ne den jembitsü nai mapa inyaktsü. Anungji iba temoatsü agitsü atema, koi ka yangi mena lir, gallery nung mena lirtem, aser yangi alua agi mena lirtem, asenok ajak tanela nung Tsüngrem dang yongya süda atadi, shirnoki yongya atar, parnoki iba temoatsü jagi tsüko. Anungji asenok dak iba tanela tetsürabaji lidaktsüdi ta ni ayongzüker. Ner Linier Maongtushi, Associate Pastor Youth, pai ashiba ama, ni aser kü den külem tenzüker. Janga temadang yakonung nung agi yangi tenzüker. Mr. Mrs. Mayangrepa Mulir, Youth Coordinator, Town Fellowship indang, par kibongi tesüngmangtsü anepalur, chuba langpang nung chiyungtsü yuzür mesürji, koba lang chir, koba lang machi, aser na chiyungtsüji per ya yutsünga, balaka tanang aja. Nenok ana, par kidang oar chiyungti ta dang shiang. Shitakba exaggerate asür masü ko. Onsara anang. Odang metsü alur nung bilemdanga, par kibongi kangasa anepalua onok mesüogo. Anungji Tsüngrem tenüng asanger, par kibong Tsüngremi tali temoatsüba südakjang. Psalms 23, Tenüngsang Ken 23, iba lai nung ya tukong trok lir, tukong ka nungi trok. Aser iba lai Psalms 23 ba ya, ozü kibongi every evening family devotion agiba mapa nung onoki iba ya azünger. Aser iba devotion mapang nung aji kechi südi saka iba laiba ya azüngtsü. Kechiyong Kibubaji asen sanüker lir. Aser asenok ya pa ina santem lir. Paji meteni asenok taküm melitet. Anungji every evening we confess that He is our shepherd and we are His sheep. We confess that. Anungji aonung shia ozü kibongi iba ya azünger. Ozü kibong worship agibaji jala na tangalen nanga lirji, onok ya online worship agir. Face to face reprangteper onok iba worship agir. Asenok seminar ama, class ama, asenoki Zoom ajanga, Google Meet ajanga, asenok online sentongtem agir, ong masü. Anungji family devotion ja online ja agiteta lir to. Anungji ozü kibongi online iba fellowship ya, sarasademba ya, agi tenzüker joko küm aika lir ya. Chirnurtem, kodang kidang nungi pila, iba mapang nung jagi, iba worship ya tenzük. Anungji, iba sarasadem, Psalms 23 ba ya, ozü kibongi, iba ya azünger, aser, tao nung ni iba ya, asenok den lemsateptsü. Ya sünga asenok ya angazükogo, when we come to Him intentionally. Asenoki pa meimbaji intentionally kodang asenoki meimdir, pai asenok anepalutsü, pai asenok yaritsü. He will be our shepherd. Anungji, tao nung, ni iba nungi ajemdaker jembiner, experiencing God's love, lead by the shepherd's hands. Yisui ne teka nung amer jajatsü. Akümliba jajaba mapang nung, tarok taba ajurutsü, lendena ajurutsü, tenem atang ya toba mapanga ajurutsü, saka Yisu teka agi na ameta lirabang, na kecha tsübutsü mali do, na kecha sensentsü mali do, anüngdanga jajatsü, aonunga jajatsü, saka na kecha tsübutsü mali. Sanükeri na anitsü. Anungji, iba nungji ajemdaker ni asenok den Tsüngrem o jembiner. And I believe that if you intentionally come to Him, He will shelter you in His mighty wings. Lanurtem, Davidi kodang Tsüngrem encounter asü, aser kodang Tsüngrem presence pa den lir ta pai metet, aser tensa tia balala pai ajangshia jajaba mapang nung, Tsüngremer leniba, tekümzükba, protection, aser pa guide asüba, pa aniba, item ajakji pai kodang experience asü. Pai idangji iba Psalms 23 ya zülu. David was a man of prayer. Pa ya sarasademba nisung ka. Aser pai züluba sarasademtemji asenoki reprangdabang, Tenüngsang Ken kaket aser Samuel, mezüng aser tanabuba Samuel kaket nung angutsü. Out of 150 Psalms, 73 are attributed to him. David ji Tsüngrem mulungjang anasa aliba taküm. Pa tashi mait liasüogo, mokokmina liasüogo, motok meperi liasüogo, asenok meimchir shiba kala tapensa ka. We all have our own weaknesses. We all have our shortcomings. Saka paji Tsüngrem mulungjang anasa alisang liasü. Anungji Tsüngremi pa meim. Tsüngremi pa shepherd asü. Paji tamaren chuba. Aser pai ashi, Kibubaji kü sanüker. Tetezü Davidji sanaja. Na jatetba kibur metettsü kanga dang tongtibang, Davidibo ibaji metet. Aser iba nungji ajemdaker, ni asenok den Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü sarasademdi. Tianglur Tsüngrem, ne tesüngmangtsü taküm otem asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Taküm o ajanga onok den jembir, onok melenshitsür, aser onok tasen küma yanglutsür. Tao nunga nai onok den jembitsü ta asünung, Oba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kodaker tianglur Tsüngremi onok ajak narong nung ne o apokjang, onok mulungjang nung ajinoka yujang. Aser, O kodaker tianglur Tsüngrem, nai onok moshia moatsüba mapang ka sütsü, Tanela Temeshi ain ajanga onok semdanga, O terajem shisatsü agüja, ne o tarok angatettsü Kibuba Yisu yariang ta, Yisu kübok nung dang bendang yuja sarasademer, Oba na mulungsang. Amen. Ni otsü ka shidi. Ken mapang ka, Dimapur town ama, city ama, ka nung orator ka aru. Aser paji arur, pai town hall nung nokdaker, pai speech ishika agütsü, sangrua ishika azüng. Aser iba mapang nungji tejaklenji tambur ka mena liasü, iba tambur sang ya kübubur. Aser joko küm nung kanga dang tain asünung, paji kanga dang tashi maitbaji odang ajiteta. Aser iba tambur sang yagi iba orator dang ya shi, Sir, nai mulungrabang Psalms 23 ji ken züngang kodo, ta tambur sang yagi iba orator dangji ashi. Anungji iba orator jagi pela südadang, paji orator ka asünung Psalms 23 ji tesüngmangtsü junga azüng. His diction, aser pai nang jembiba yimya, tone ajakji kangasa perfect nung pai zünga sayu. Aser pai kodang iba Psalms 23 ji züngma, idangji telok ajungaji guam ta dang nokdaker standing ovation. Teka malokja, tajunga ne, junga züngogo, tajunga, tajunga ta teka maloktsü. Aser iba orator ba yagi tambur sang dangji ashi, Sir, nai mulungrabang na ya Psalms 23 ji züngdangang kodo ta ashi. Iba tambur sang ya, pa ya sanükba wadang nung talangka küm talangka tenzüka arur, joko tain kümer retire sür aliba nisung ka liasü. Iba tambur sang ya tanem tanemi atur külen, pa olaja joko atendena, aser cracking sound lir, küm aika onok ama aima dang sayutsü ngir asünung joko tain akümdang pai nang trokja olaja raksa adoker. Saka pai nokdaker, pai azüng. It was not perfect. Saka pai azüngdang pin drop silent liasü hall nungji. Aser kodang pai Psalms 23 ji züngma, idangji shinga ya teka mamaloktsü. Shinga ya tajunga ta mashi. Shinga ya ola madok. Saka erbangdang nung mena aliba pur ajak tenük nungji nüktsü liasü. Iba sentong temer külen news reporter temi orator den interview agidang, Sir, nai azüngdangbo, nenembo standing ovation agütsü. Saka tambur sangi azüngdangbo, shinga ya teka mamaloktsü, saka ajak tenük nung nüktsü liasü. Kechi tepela, what is the difference between you and the old man? Aser orator ba yagi ashi, ni Psalms 23 ji koka lir, meteta lir. Saka tambur sang yagibo iba shepherd baji personally meteta lir. Tao nung ni asenok dang shinübaji, Psalms 23 akokbaji tongtibang masü. Psalms 23 recite asübaji tongtibang masü. Saka shiba indang azünger, paji nai metet asüngma metet. Pa denji nai encounter asü asüngma asü. Temeim lanurtem, Kibubai akinübaji ibaji dang lir. Aser tao nunga Kibubai asenok dang nung agi akinübaji, pa den encounter sadaktsüner, pa den ajurupdaktsüner. Aser pai na aniner. Tasüba agi mepela tashi. Na dangbo ayir asangur lir. Saka kenü anogo onok ama tain akümtsü. Aser onok dang nung ya ano tantsü, tambuba akümtsü. Ken mapang kakala na mejajateti küma aoktsü. Saka iba mapang tashiji Kibubai na aniner. Na tangu sademba tashi nung Kibubai na anir jajaner. Hallelujah. Temeim lanurtem, na ya ibaji akiner sama akiner. Nendang life companion baji nai akiner sama akiner. We have a life partner. Onok kibong akümerbo ya life partner lir ko. Saka we know that one day, either me or my wife, kena yongtsüta nung ka tama wadoktsü ko, ka yutsü aotsü. Kobutsü tama warbang ni kü kecha alitsü, I will be lonely. Ni tama warbang kobutsü kisüng yutsü aotsü ko. Saka Yisuibo na medoktsütsü. Hallelujah. Na tatem tashi Kibubai anitsü. Aser iba promises baji pai agütsüner. Anungji arung lanurtem, ni ajurung. Kü den encounter sang ta Kibubai tao nunga asenok ajar. Temeim lanurtem, Yisu den jajatsü koda tajung. Akümliba yong pa den süsaksema jajatsü koda tajung. Yisu shibai na meimer, ner tembartemibo kenü toktsür aotsü akok. Kinungtsü ya dena toktsür aotsü, kinungpo ya toktsür aotsü nung koda, chirnurtemi ya yutsür aotsü. Saka shibai na kodanga medoktsütsü. Aser taküm tembanger külena, tasü amang ayongküm ajanga aodangja, nükijam mejajadaktsütsü. Shibaibo na tatem tashi anitsü. Pa den jajatsü koda jangratemtsü. Anungji, pa den jajatsü asenoki merangdi. Asenoki Tenüngsang Ken 23 ya temulung agi koka lir. Aikati koka lir. Aser mokoki ali nunga ibaji nenoki akoktsü merangang. Saka iba shiba indang jembir, iba sanükerbaji nai ajurutsü merangang. Pa den encounter asütsü merangang. Pa den jajatsü merangang ta shiner ko. Aiben temeim lanurtem, asenoki sempet agi Kibuba tenzüker. Aser asenok yamaji dang amanger. Saka Tsüngrem den jajaba lanur asütsü Kibuba ya kiner. Na youth ministry nung, tekülem nung shilem agibaji, ibaji tongtibang aogo. Saka na Tsüngrem den mejaja lir bang ano ibajibo tebilemtsü ato. Ni Tsüngrem tenzükba wadang nung noktaka lir, ABAM nung nok inyaker. Saka ni Tsüngrem den mejaja lir bang, ni atema ibaji kanga tebilemtsü tulu ato. Asenok sentep kidang mena lir, asenok ajak ya sentep kidang mena lir. Tsüngrem külemer, saka asenok Tsüngrem den mejaja lir bang, ano tebilemdangtsü lir to. Tsüngrem den jajatsüba jang tongtibang masü na. Sanüker tongtiba metettsü asenoki merangdi. Aser na, Davidi kodang iba Tenüngsang Ken 23 ya zülu, he was a mighty king. Pai unified kingdom ka yanglu. Aser iba kingdom nungji paji kanga tamaren chuba asüba mapang ka liasü. Saka kodang pai taküm to meyipa erbangdang, idangji Kibubaji sanüker, aser paji sana ta pai, pa sasa pai compare sütet. Kechiyong pa ya lanua mapang nung sanüker ka liasü. Sanji kechi ama pai meteta lir. Sanji pei sasa taküm melitetba shiruru lir. Asenoki noksa nungi erbangdang, san ya na, kodang kiburi anepalu mesüt lir, iba maya kümer ya. Küm ka ana dang anepalu mesüra bang, sanji ya maya kümer. Aser pa indang lifespan ji tatsüba küma adoker, pai natsü anaba, pai tesü atsüba iba jagi pa tezüng nung melanger, yangji bacteria ajakji jangoker, pa indang lifespan ji tatsüba küma taküm samar. Sanji pei sasa pei taküm anebalutsü memetetba shiruru. Asen menen, aseni meshitokteter kode, asenoki anebalu mesüteter, lanurtem. Asenoki koba amaka shia metetaka, koba amaka asenok brilliant saka, asen menenji asen sasa indoktsü makok. Asenoki ibaji anebalutsü makok. Kibuba teyari meteni ibaji inyaktsü makok. Busia pei temang temeliaki menaka shitoker. Ak, shidi saba akji ajak dang tesembatsü, tishi nemenemba shiruru ka, saka ak ya tzü jokor kode, lishi nungji asünga luagi melanga tzü jokor aji, saka san ya he, temang anebalu mashiba shiruru jibe ya. Anungji asenok indang tanela taküm asen sasa anebalu mesütetba purtemji asenok lir. Anungji asen taküm nung Kibubaji nendaker, sanükerbaji nendaker. Sanüker melira bang asenok sasa taküm alitsü makok ta ni shiner ya. Nisungji ken shidi sür bang, the most intelligent shiruru, fox ama, jackal ama, mesüra bang horse ama tenang metemdang tito. Mesüra bang tesashi shiruru, lion ama, tiger ama tenang metemdang tito. Saka kechiba, san tenang atishir. Laishiba nung asenoki pranabang, nisungji san den aiben atishia shia lir. Kechiba, asen sasa asen taküm melitettsü asüba agi asenok ya sana ta shi. Aser David shiba sanüker liasü. Pai ibaji kanga junga metet. Anungji pai ajemalua Kibuba dang ya o. He was so humbled. He humbled before the Lord. Temeim lanurtem, tanü asenok koba amaka meteta liaka, ajemalua kümdi, tila kümdi aser Kibuba dang ya arudi, aiben asenok ajemalu mesütetba agi Kibuba dangi maruteter kode. Aiben asenok tila makümtetba agi Kibuba tsüngdangi maruteter. We have a pride. All of us have a pride. Ketaka asükümji tila kabo lir ko. Asenok ajak dak iba ya lir, meimchir dak, shinga dak maliba ibaji mali, saka aiben iba nemji kokdaktsüdang asenoki tejakleni arur kneel down mesüteter nung koda. Kibuba ni arur ta asenoki meshiteter nung koda. Tangari kechi ashitsü? What will others think about me? Asenoki imaji bilemer to. Asenok dak asüküm aliba agi na ajemalu mesüteter, tila makümteter. Saka David, who was a mighty king, a king of a unified kingdom, he humbled himself before the Lord. Aser pai ashi, ni sana, Kibubaji sanüker. Temeim lanurtem, asenoka koi kati, Kibuba, ni ajemaludi, ni na tsüngdangi arur ta shitettsü. How many of us can say that? Lord, I'm here. I'm here. With all our shortcomings, we still don't want to admit. Ao masü lanurtem, aiben asenoki admit mesüteter to na. Asenoki ibaji mimbang ayutsü meranger. We try to hide it. Asen mapa agi ibaji mimbang ayutsü meranger. Küm ana asem tejaklen, yangi iba tenla kidang nung agi ni iba ya kenbo shiogo. Adam aser Eve, pei menen nembangtsü atema mungutu agi semoktsü ariteper nembangba indang asenoki fig leaf agi nembangtsü merangba indang asenoki iba Tsüngrem o to meta lir. Genesis chapter 3. Mungutu agi nembangba tetezü kechi, nisung mapa agi pei menen nembangtsü merangba. Aiben asenoki aibelen ayur, asen mapa agi asen temenenji nembang ayutsü meranger. Saka iba mapang nungji Tsüngremi shiruru ka tepseter, shiruru indang shiküp agi semoktsü renemer sübutsü. Tetezü kechi azü tenlaba agi. Aser tanü Yisu Khrista pa sentizü ajanga asenok menen alangzükja lir. Pa menen agi asen menen nembangja lir. Yisu sentong jagi kü menen ya menembangja asübo, aser ibaji yangi display sa ali asübo, ni yangi nemadanga menokdaktettsü nung. Temeim lanurtem, ni ya aika dang aibelener asang, ni ya aiben alanger asang. Saka Yisu sentong jagi merüktettsüba agi tanü ne yangi nokdaka lir. Aser asenok ajak yimbaji lir. Shibaikla taimi nakaka, shibaikla temenen memenaka. Asenok ajak iba temenenji lir. Saka Kibubai ibaji mezüngshir. Tanü devotional nung asenoki angazükba ama, Christiani kodang kangkia angu, idangji pa dak nung agi ko taret aji ajungaji tsüker leprongki kati ayiba ama, teti mangutsü atema samaba ama, Kibubai asen menen benera ao nung koda. Anungji tukong ka jagi asenok odi, asenok külemi züngdi nai, Kibuba kü sanüker, ni kecha ya manüngtsü. Asenok indang security ji na, asenok bank nung sengku ika lir ta asüba ya masü. Kidang kimang, kinunger atianu tajung alibaji masü. Asen indang follower ko ika lir ta asübaji tongtibang masü. Nesülen ko ika anidakter ta asübaji masü. Asenok indang education ba ya masü. Saka asen takümji Kibuba nem anidaktsürabang yangjiang asen security ji lir. Temeim lanurtem, if God is for us, who can be against us? Tsüngremji asenok asoshi lirabang, asenok anema shiba nokdaktsü? He is our security. Temeim lanurtem, pai asenok atema jungtongloktsü tashi shibai asen anema inyaktsü aka? Taküm nung, ne kecha asütsü akok. Küm mapang ka kala ner metemer ajaki toktsür ne kecha nokdakba mapang ka nai ajangshitsü akok. Saka Kibuba ne den lirabang naji majority aja. Na yangji kecha sensentsü mali. Pai temeshibur maraktsüdaktsütsü ta shia lir. Hallelujah. Temeim amangba purtem, lanurtem, na Kibuba den lirabang, ne tsüngji maraktsüdaktsütsü. Alima yimya tapu balala agi na nungshiaka, na melaotsü, na metsükshitsü, na maraktsütsü. Kibuba dak noklang nung noklang metaloka alibaji nüburtemi angutsü nung, ai, pa yabo mashi kongshitsüla masü ta, tangari talang nung agi na angudang tsübua toktsü nung. David ya shi Kibubaji kü sanüker. Iba ya Kibuba dak metalokba temaitsü lir. He is my shepherd. Pa dak metalokba. Tamaren chuba. Sanja nua kamaja. A mighty king became a sheep. Tsüngrem chirtem, asen nem agütsüba pangdak tashi authority ba ya senmang inheritance masü ako. It is not an inheritance. Saka Kibuba nungi anguba derive asüba ya lir. Tatisü jagi ayong nung tzü pipe ji fit sa tangloka aliba agi ner kidangi tzü arur. Water tank nung pipe ji tangoka aliba kiang ner kidangi tzüji arur, nai tap lapokdang tzüji tzüker. Kasaji na Tsüngrem dak tangloka lirabang nedak iba authority ji teti alitsü. Saka ibaji tangloka melirabang pipe ji lapok onga tzüji malutsü to. Aong masü. Anungji authority iba yabo nai derive asüba lir. Anungji na tanur ka ama bilemtsü, saka Tsüngrem Tanela nedak lirabang, nedak authority alitsü. Aser nai alimaji anokshitsütsü. Hallelujah. Yabo tanur tain ta maliogo. Saka Tsüngremi agütsüba authority pangdak tashi yabo na, yabo jenoki Tsüngrem dak tangloka lir parnok nem ibaji agütsütsü. And you will become a powerful person for the Lord. Amen. Shirnoki Tsüngrem bushiteter, parnok dak iba authority ji alitsü. Asenok tasaitbaji tanga kecha ya masü. Saka Kibuba dak metaloka liba agi lir. Nai kecha metsübur, nai kecha arendaka malir, kechiba ne den Tsüngrem lir. Aser ne den Tsüngrem aliba agi nai marendaker metsübur, tasüta jembir, tasüta kuli aser. Asenok na aiben tanela nungbo jangrar saka tasüta kuli mesütetbaji iba ya ka ko ya. Tsüngrem den close a jajatsü meranga. Aji ta sabang Tsüngremi nenem iba tashiji agütsütsü. Kodang asenoki pei takümji Kibubar san ta amadoktir, asenoki na asen taküm nung ya asen sasa kibur akümtsü, pei senütsü sa alitsü. Kodang pei sasa pei taküm nungji kibur kümdi pei senütsü sa alitsü asüngdo. Aung masü. Saka asen taküm nungji paji sanüker sadaktsübang, pa sülen anidaktsü, pai mulungba ama alitsü. Arogo nunga, tatishitsü ni apam nung inyaker, ni mungdang nung inyaker. Saka kodang Kibubaji kü madak Kibuba makümdaktsü lir, ni apam nungji kü sasa ni kibur akümtsü, kodang ni kü sasa kibur kümdi idangji apamji raksatsütsü aji. Aung masü, arogo nunga yamaji. Kodang asenok arogo nung kibur kümdi idangji asenoki arogoji raksatsütsü. Temeim lanurtem, kasaji ne taküm nunga, kodang ne sasa ne taküm nungji na kibur kümdi, nai ne takümji raksatsütsü. Aser Kibubai ibaji makiner. Lanurtem, ne takümji koda dang tebur junga lir iba amaji, Tsüngrem tsüngdang teti tebur junga lidaksener. Meraksai lidaksener. Naji nübur aika asoshi powerful testimony taküm ka südaksener. Hallelujah. Ni kecha ya manüngtsü. I shall not want. Tetezü, asen akaba shisatsü, rongsen nübu item nungji manüngba indang jembir masü. Saka Kibubai mulungba inyaktsü atema na kodanga anünga punga malitsü. Hallelujah. Maka ama, saka Tsüngremi mulungba mapaji inyakdang, odang peria tukur alitsü. Mapanga peria mali ama, saka mapangja shitak apensa mapang shitak nung item ajakji inyaktettsü. As long as you are in the will of God, Tsüngremi mulungba inyaktsüba atemaji na kecha nunga anünga punga malitsü. Hallelujah. Tsüngremi na yamaji moatsütsü. Temeim lanurtem, ibaji asenoki makiner na. Kasaji, Tsüngremer wadang nungji dang masü, saka ne taküm nunga Kibuba yamaji moatsütsü. Ozü jala tantsüla, la indang ni taküm kuli ka shiner. Aser iba ya, lanurtem, nenok aikati iba mai ajangshia litsü, 2019 küm, ozü jala ya Saint John Higher Secondary Residential School nung class 12 nung liasü. Aser la ya tangbo Chennai nung PhD agider. La class 12 nung aliba mapang 2019 küm, la ya kanga dang shirang. Aser class nung metentet. La ya hospital indang bener jaja. Aser talangka jajar külen la tashidak aneper arudangbo, it was too late. Class ajak tema adoker. Aser la tanaben class school-i aidangjibo, principal ya tatidangji takasüdaktsü ta dang ashir. Kü jala ya shi, taküm ya ni nai kü nem tatidang mezüludaktsüba ni tanen akümtsü ta principal dang ozü jala agi ashia ta sü ya. Onokbo maliasü saka ozü jala yamaji ashi. Principal-i Kinungtsü ka na ja aser aonung ner jalai yamai ja shia to, koda sütsü ta süji, Sir, ozü jalai kechi nangzük yamaji inyaksa, nai yimliji agüjang. Anungji la to tatidang agütsütsü atema mela. La hostel nung alir. Aser saka la to notes tokija maka. La akaba ajak agi textbook kisüng. Aser kena anogo jalai Saint John nung inaker workers ka indang phone nung agi onok dangi phone asü. Aser laji tajep dang ajeper. Anungji ni jala dang ashi, na kechiba ajeper, shiang kodo. Aser lai ashi, ni tazüngtsü kecha maka. Ozü medemertem danga notes ji meshidi ta asünung, parnoka lesson bushir asünung, ni parnok timtem magütsüner. Saka ni kecha maka, ni azüngtsü kecha maka ta ashi. Anungji ni iba mapang nungji Tsüngrem dang sarasadema, ni kü jala dang kechi langzütsü ta lidang, Kibubai kü nem five loaves and two fishes. Five loaves and two fishes ta asüba to kü mulungjang nung inoktsü. Anungji ni jala dang Yisui amtsük pungu aser angu anati merijang aika chiyungdaktsüba to, nai iba to meteta lir to na ta shidang jalai hao ta shi. Na akaba textbook baji the five loaves and the two fishes ibaji lir. Anungji na iba kisüngji züngang, aser multiply sütsübajibo Kibuba meyong. Na ibaji dang züngang ta shi. Aser jalai hai ta ser tashi anga lai ibaji dang azüng. Aser kodang result adok, laji first division nung pass ser liasü. Hallelujah. Ni asenok dang shinübaji, lai inyakba nungji Tsüngremi moatsüogo. Saka asen Tsüngremji multiply sütsüba Tsüngrem aja. Naji kodanga anünga punga meyutsütsü. I shall not want. Tsüngrem, na, Tsüngremi mulungba inyaka alitsü atemaji na kodanga kecha nunga shortage sa meyutsütsü. Ibaji dang masü, saka ne taküm nunga Kibuba yamaji bendenloka moatsütsü. Tanabuba tukongbaji asenoki züngdi. Pai ni rem lanur rongnung mejangdaktsür, pai ni tzü tasüngtet anasai anir. Meimchir asoshi, anisüngzük ya kangasa tongtibang. Aser yangi, anisüngzük ta asüba ya, mapa minagi kazüzüba indang jembir masü. Saka shi tanela shisatsü sengjema aser tiptema aliba iba ya lir. Iba ya Kibuba dak metalokba nungi iba ya angur. Kibuba asen den tena lirbang, tensa tia ajak nung asenok sengjema alitsü. Asenok koba ama ka ani bilema inyaka ka, maybe the responsibility on our shoulder may be overwhelming sometimes. The workload on your head, on your shoulder, may be too much for you to handle, but still then, na Kibuba dak anisüngzük angutsü. Kechiyong Kibubai na yaritsü. Tiyarirji ne den lir. Hallelujah. Aser ni nenok dang shidi, shirnoki panic aser na, shirnoki panic aser, parnoki na, kodanga jenjang metongteterko. Tsüraburtema, asenok panic asüba tsüraburtemi na, tanur ya jungjunga maniteter. Lenirtema, shirnok panic aser, parnoki junga maniteter. Asenoki iba meteti no. Saka shirnok Kibuba dak metaloka lir, shirnoki Kibubaji sanüker kümdaktsür, parnok kodanga panic masütsü, parnok sengjema alitsü. Parnok tanela nung sengjema alitsü. Parnok shisatsü sengjema alitsü. Kibuba dak metaloka li nung kechiba panic asütsüba ka, aong masü lanurtem. Asenok kechiba burnout aser, lia, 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 lakteta akümer. Taküm agi lakteta akümba purtema lir. Mapa inyaka, inyaka, inyaka minak nü küma adoker. We get burnout. Ni tatalokba otsü ka shidi. 1994 to 96, ni arogo ka nung mezüng lanur ka, fresh college nungi adokli, ni youth director inak. Iba mapangjibo youth director ta ajaya. Aser iba arogo nung youth director inakdang, küm ka tsüngda nung ni youth director mapa jagi lakteta küma de. Ya shitakba atalokba indang ashiba ya. This is my testimony. Tenzükba wadang, youth director mapa jagi ni jungjunga dang lakteta küm. Anungji ni südi mishi. Arogoburtemi südi magütsü ya. Ano küm kaji tesüngmangtsü kangshia dang tenzük. Aser ni idangji ni youth director kodanga minaktsü. Ni tazüng yao. Aser tazüngi wor külenja ano youth director inyaktsüba to sa ano tajaba to aika dang aru. Aser ni college nung alidang, metemertemi yamai sa shi, nabo kena atemer, nabo kongkitema atemer, na, aser nabo sangrua zülur, aser naibo one act play, onok mapang nungji one act play ya kanga dang famous asa ya, drama ya, anungji nai item ya zülur, anungji nabo lanur den inyaktsü tajungba ta ajaki ajungshi aser youth director inyaktsübaji yamai aru ya. Aser ni youth director inyakbaji guitar temtsü ashiba agi inyakba dang o ya. Aser ano tanaben zünger külenja youth director inyaktsüji aru, anungji ni ajentsü merang. Yona ama ajentsü merangbaji ni ka lir. Küm ka ni ajen. Idangji Kibubai kü dak tenarong mesük. Saka ibaji Tsüngremi temeim agi mesükba mapang ka liasü. Ni temulung meyip. Aser iba timtem nung alidang out of the blue, ano arogo kati na youth director inyakang ni ta aru ya. Ta asüji ni hai ta shi. Aser arogo ka nungji ni youth director inyak. Aser ni kodang pastoral ministry ayi. Pastoral ministry yir külen ni iba arogo, mezüng inyakba arogo jagi ni oshi. Aser ni pulpit nung noktaker, iba ya devotional Sunday anogo ka liasü. Aser ni noktaker, Tsüngrem tenüng nung ni nenok dang tatok meshir. Ni iba küm yangi youth director inyakdang, ni shi nungdang ni youth director mapa inyak. Tsüngrem maten, Tsüngrem majuru, shi agi dang tenzük, kü nem tatok agüjang. Arogoburtem nai nenoki Yisu tenüng nung kü nem tatok agüjang ma nunda, ni tatok meshiba mapang ka liasü. Asenok na, kodang Tsüngrem meteni takümji alitsü merangteti, asen taküm agi asenok lakteta kümtsü ja. Kechiba depression ya yir ka? Why? Lanur aika iba jagi ya kang share to. Saka nenok maitsür ko. Saka Kibubai taonung na pa dang ya arudaktsüner. Pa den encounter südaktsüner. Pa ajurudaktsüner. Temeim lanurtem, nükija nai melitettsü kodi. Sani pei sasa melitetba ama, you need a shepherd. And our shepherd is a loving shepherd who cares for you all the time. He is never too tired to take care of you. He is never too busy to listen to you. He is ever ready, willing to listen to your cry. He is ever ready to take care of you. Lanurtem, asen Tsüngrem, asen ina shepherd ji iba jado. Aser pa dangi na arudaktsüner. Rem lanu tetezü tanelar chiyongtsü. Asenok na kena atener, worship nunga asenok shilem agir, sentepia aor, religious activities aika dang asenoki inyaker, saka tanelar chiyongtsü machiba purtem alir. Banquet nung, chiyongtsü peria dang sadaka yutsür, chiyongang ta asünung mechiyongnüba purtem alir to. Because their appetite is different. Parnoki dang appetite ji balaka ji. Anungji, town nunga ashiko, asenok rongnung karbo, iba appetite ji maka. Tsüngrem o angar sür nung kolen ya aor memetet. Pangdangbaji maliji do. And our appetite is different. Nebuchadnezzar-i Yihuda nunger tashitertem, chubar chiyongtsü yi aser shi chidaktsübaji kechiba chidaktsü, to change their appetite, isn't it? Parnoki dang appetite melentsütsü merangba ya. Tanü alima, the system of the world is trying to change our appetite. Instead of reading the Bible, we want to use the social media in order to have quality time with our family. Instead of that, we spend alone in our room. Yes or no? Our appetite is different. Kechiba? Tanü sentep kidang mener külen ano iba remla nungji michineba purtem alitsü akok ya. Tanela chiyongtsü chiang mano. Kibubai na tanela chiyongtsü peria angudaki naji anibet anir aotsü. Hallelujah. Iba jagi yang na healthy akümtsü, iba jagi yang na tashi akümtsü. Temeim lanurtem. Aser tzü tasüngtet, still waters, tetezü Tanela Temeshi, asenok den alitsü aser pai mapang ajak nung asenok senep senepba kümdaktsütsü. In this restless world, you would be the coolest person. Ai, naji ngur tangari nükshia danger bangtsü. Wow. Lanurtem, we want to be cool, isn't it? But if the Spirit of the Lord is in you, you would become the coolest person on earth. Tasembubaji asenok külemi züngdeni, pai kü nela süngzükdaktsür, pai ni temeshi lenmang nung pa nüng atema anir. Hallelujah. Tsüngrem chirtem, tanela asoshi Kibubai bilemtsür. Ne taküm, ne tanela asoshi pai bilemtsür. Nai aser ni takok aika inyaktepa nungji Kibubai temulung agütsür masü ko. Saka na, nai aser ni takok aikaji angubaji masü saka asen tanela jenjangba jang pai kanga dang importance agütsür. Aser iba lima nung alidang, asenok memeteti aiben temulunga yurur. Aong masü, onok Tsüngrem tenzükertema, Tsüngrem tenzükba wadang nunga asenoka temulung yurur nung, na manen. Aong masü, asenok temulung yurur. Saka Kibubaibo iba asoshi bilemtsür. Asenok külem metemer best friend ajanga asenok temulung yurur nung, tanela yurur nung. Nai kanga look up sa aliba nisung, aya pabo ta nai kanga respect asüba nisung jagia na kenübo ashioktsütsü akok nung, nai dangji kanga temulung yurutsü akok nung, tanela yurutsü akok nung, saka Kibubai ibaji anepaluner. Hallelujah. Anungji asen taküm nung aküm lirtemi ajangshibaji aika dang lir. Aser item mapang ajak nungji sanükerji neden lirabang, pai ne zübuji abushija, ta abushija, na anepalutsü. Hallelujah. Asen Tsüngremi naji yamaji anepaluner. Aser ibaji kecha atema, pai asen nela senepdaktsübaji kecha atema, pa nüng atema, pa sentsüwangshi asoshi naji mulushia, mulushia yanglutsüner. Hallelujah. Timtem tushi ka ajuruli iba jagi tamang tulubang kümdaktsüli. Lendong ka ajuruli ano iba jagi na tamang nung ano warrior ka kümdaktsüli. Tangari na ashioktsüba ajurudang ano nado mulung süngzü ama tanela nung tasütaiba kümli ta Kibubai naji yanglutsüner. Hallelujah. Lanurtem, nenoki ibaji aginer maginer? Nibo kanga nükshir to ibaji. 2016 küm, ni kanga dang mejungi yiru. Ao arogotem ajaki ni atema sarasademtsüba mapang ka liasü. Aikati ni ya makümtettsü ta dang tamang makai jembiba mapang ka liasü. Nia angashiogoji. Ani joko tatembang kati arur ta asübaji na he. Niji, ni atemaji odang kinungi timla makaba ka nung liasü. Aser ni meteta kü tenük agi ngua, ni hospital takdang telung nung alidang, temenen mojing takdang telungi aitbaja ni ngurako ya. Iba mapang nungji, kechiyong temeneni kongshi asüngdo. Anungji ni atema timla makaba ama mapang ka liasü. Saka Kibubai ni iba mapang nungji mulungsangtsü ama mulutettsü. Hallelujah! Temeim amangba purtem, asenokbo na iba maja do he. Tsüngremi yamaji asenok yanglutsür, aser yamaji yanglutsüner. Ne zübuji pai apushia, anepalua naji tasütai taküm ka kümdaktsüner. Asenok yangi koi ka sendeba lir, asenok zübu makater koi ka lir. Ni amanger shinga malitsü. Asenok tanela nung zübu makater shinga maliago. Asenok keta lir saka shibai ibaji anepalu, shibai aneptsü, shibai apushia anepalu. Asen sanükeri anepalutsü masü na. Temeim amangba purtem, Kibubai na yamaji anepaluner. Davidi ashi, kü nela süngzükdaktsür. Süngzükdaktsür ta asüba ya restore, turn back, or repent ta agüja lir. Yanglushitsüba, meyipa arudaktsüba, mesübang tatok nangzükba ta ashitsü akok. Ni ashiba ama, asenok kümkümbo yirur, tai mener. Asenok mazüng ya lidang, mapa onsara asüdang, sarasadema ajema kümer. Na kümkümbo asenok sarasadema ajema kümer to. Asenok arogo mapa inaka sür nung, Tsüngrem tenzükba wadang nung inaka sür nung, laishiba azüngtsüang sanga kümkümbo mapang matoker ako. Ang masü. Na associate pastor ba, shitak südi to. Kasaji asenok lanurtem asenok ajaki mamaji ajurur ko. We face that. Saka Kibubai asenokji restore sütsüner, turn back südaktsüner, aser pai asenok nem tatok agütsüner, pai tatok benshiner. Aser Tsüngrem den tesendaktep tajungba yanglua kümdaktsüner. Pai ni temeshi lenmang nung pa nüng atema anir. Kecha dang compromise masüba lanurtem. Nenok tamajungba den compromise masüba lanurtem. Nenok merejangsa merejang Kibubai tanü akiner. Tanü Nagalima yanglushitsü atema, corruption den compromise masüba lanurtem. Ochi mashiba den compromise masüba lanurtem. Tiyazü den compromise masüba lanurtem. Temenen den compromise masüba lanurtem nenok akiner. Pa nüng atema nenok akiner. Kibubai tanü nenok akiner. Aser kü tanela nung ano maneni jembir, nenok rongnung na karbo, you will be standing in a big arena and speaking to thousands and thousands of people. God wants you tonight. Ni yangi arur külen nung agi kü mulungjang nung ibaji jembiba jembir. The Spirit of the Lord is prompting in my heart to say this. And I'm prophesying tonight, some of you will be used mightily by God if only you surrender your life to Him. He wants you. My dear young friends, who will say, "Here am I, Lord, use me. Let it be me. Ibaji ni südakjang," ta shibai shiner. Kibubai pa nüng atema na akiner. Tokong 4 yakta dang ludi. Külemi züngdeni, hao ni tasü amang ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü, kechiaser na kü den lir, Ne mechi aser ajoka agi ni senepdaktsür. Hallelujah. Timtem tushi tasüba lendong asenoki ajurutsü. Akümlirtemi ajuruba ajak asenoki ajurutsü. Na Tsüngrem chir asüba agi nabo lendong majurutsü ta mali. Na Tsüngrem chir asüba agi, nabo Tsüngrem tenzüker asüba agi, nabo reverend asüba agi, nabo meshirangtsü ta mali. Asenok shiranger koda. Akümlirtem asüngdo. Mokokmina ajurur, tasüba ajurutsü. Saka Yisui yamai shia lir. Johan tapu 16, tokong 33 nung. Alima nung nenok timtem takangshi kar, saka tasüidang ni alima kokogo. Temeim lanurtem, asenok timtem tushiji ajurutsüogo, life struggles temji asenoki ajurutsü. Na Yisu Khrista akaba agi taküm nung struggles majurutsü ta maliogo. No. Asenoki aiben na Khrista karabang, naji takar akümtsü, na kija nunga timtem malitsü ta aikati imaji jembirgo saka aji masügo. Saka asenok akümlirtem na asenoki itemji ajurutsüogo. Saka Tsüngremer tenangzükba ka lir, asübaji kechi ta asünung. Tenüngsang Ken 91 tokong 15 nung yamai shia lir. Pai kü dang sarasademtsü, nenoki Kibuba dang sarasademtsü, aser pai ne sarasademji langzütsü. Hallelujah. Asenok timtem mokokmi nung alidang Kibuba, here am I, ni timtemer, ni yariang ta asüdang pai ne sarasademji langzütsü. Kechiyong yamai shia lir. Timtem dang ni pa den alitsü. Tetezü timtem dang paji ne den alitsü. Na timtem majurutsü ta mashiago. Saka na timtem aliba mapang nungji ni ne den alitsüogo no ta shirbaji. Aser Kibuba asen den lir bang asenok kechi nung tsübutsü aka. Aser yamai shia lir, ni pa kümzüktsü, tetezü Kibubai asenok kümzüktsü, aser pai asenok nem aküm agütsütsü ta shia lir. Shibai tematiba chinok dak alir, pai ajak takoksang akümpok nung alitsü. Hallelujah. Asenok Kibuba tashi kang kübok chinoka lir bang, timtem ajurunga, pa asen den lir asünungji, pai iba nungjagi asenok atsütettsü. Pai asenok kümzüktsü. Nia gari asemben accident sür ko ya. Asemben accident asüba nisungji nia ka lir ya. Saka sayadi yagi ni kümzükba ni meteta lir. Ashiko, Tsüngremer sentong tulu aliba agi temeneni ni samatsütsü, tepsettsü merang südi. Saka Kibubai ni kümzük. Aser temeim lanurtem, yangi Davidi kanga dang personal sa Tsüngrem den jembiba ka asenok angutsü. Na kü den lir, ne mechi aser ajoka agi ni senepdaktsür. Kanga dang personal sa Tsüngrem den jembiba asenoki angutsü. Temeim lanurtem, kenü anogo asenok iba alima nungi pela aotsü. Kibubai na ajaba mapang nenoki ajurutsü, nia ajurutsü. Ayir jano ka, la Kibubai jar aoba mapang, ni la den phone nung jembir. Aser ni la den jembia, jembia, jembia la mangazüka ao. Laji ICU nung liasü. Ni kidang nung agi ni la atema sarasademtsür. Aser phone nung, la narong nungji phone ji yutsür kinungertemi. La atema sarasademja, sarasademja. La ola to joko makaya kama aser la mangazüka ao. Saka temeim amaba purtem, asen kija rongjena maotsü nung, iba tasamang ayong kümji asenok ajaki ajanga aotsü, saka asenok kecha tsübutsü mali. Kechiyong pa asen den alitsü. Pai asenok kodanga metoktsütsü. Sanüker ka, pa tasütsü mapang adongdang kü kinungtsü kena, pa den sarasademi aodang, sanüker jagi yamai ashi, Ipden tsüng nungji kotak tenyar ka noktaka lir. Sobutsü temesüng sobur, ni ani arua lir, paji noktaka lir ta sanüker jagi kü kinungtsü kena dang ashi. Mapang tatsüka tsüngda nung paji mangazüka ao. Temeim lanurtem, tasü amang ayongkümji asenoki kenübo ajanga aotsü ako. Saka iba mapang nungji asen kija maotsü, Kibuba asen den alitsü. Asenok tepela dak teti alitsü. Tukong 5. Nai kü tsükchir jakdang, kü madang chiyongtsü langpang renemtsür. Nai kü kolak nung tutsü mezütsür, kü marok mushia lir. Temeim lanurtem, Tsüngrem chirtembo na, Kibubai meima anepalu masür. Saka yimjak nung anepalur. Hallelujah. Tsükchir pai makintsür ko. Tsükchirji makintsütsü. Saka tsükchiri ngua na anepalutsü ja. Ya, protected sons and daughters of God ta metetdaktsütsü. Pai kü tsükchir jakdang, nai kü tsükchir jakdang kü madang chiyongtsü langpang renemtsür. Tsükchir jakdang chiyongtsü langpang renemtsübaji erbangdangang. Nehemia, Jerusalem jara yangluba mapang nung, pa anema noktakertem, Sanballat ama, Geshem ama, parnok yagi pa atala menütsü. Ai, lung turungtu jagi, süng turungtu jagi, Jerusalem jara aser sengkümtemji yanglutetima ta atala menütsü. Kibubai parnokji tsükchirji makintsü. Saka tsükchirtemi erbanga lia, in a record time. Tesüngmantsü ka record time ka nung, Jerusalem jara aser sengküm ajungaji renemtet. Aser tsükchirtemi erbanga lia, Nehemia aser Ezra anir, Israel chirtem, choirtemi kendena, jara manungji parnok kendena iba jaraji, the wall of Jerusalem baji semzüka do. Hallelujah. Tsükchiri ngua, Tsüngremi mapa inyakbaji parnok nem ngudaktsü. Kasaji, na anemertemi, naji ngua dang Tsüngremi ajungkotsüba parnok dang sayutsü. O, asenoki yamaji inyaksa ko meranga ko saka Kibubai paobo ajungkotsüko ta parnok süngmanga erbangtsü. Hallelujah. Asen Tsüngremji iba Tsüngremji lir. Pai tsükchirji makintsütsü saka Kibubai tsükchir jakdangji na yimjak nung pai anepalua sayutsü. Hallelujah. Temeim lanurtem, asen maketa tsükchir aika dang lir ko. Na meimerji ter aliunga, ano na sembarja ter lir nung. Lanurtem, asenok ajak taküm nung ibaji lir. Na machinerja alitsü akok nung, saka nai Tsüngrem dakji azüitrabang, nai sotrabang, parnoki ngua naji ajungkotsütsü ja. Na moatsütsü. God will take care of you even in the presence of your enemies. And in His perfect time, He will vindicate you. Tsüngremji asenok asoshi lira, asenok anema shiba li. Anungji lanurtem, sensena teli, tsübua teli, Yisu dak azüidang, sürabang na iba lima nung tasu shia litsü. Kibubai na moatsütsü. Nai kü kolak nung tutsü mezütsür. Kolak nung tutsü mezütsüba ya kechi? Par putu mapang nung, kodang ainer ka, visitor ka, ner kidangi arudir, kibur jagi ainer kolak nungji tutsüsa mezütsü. Tatisi jagi jungshi manenji ozü kidangi aru nung, ni pa kolak nungji tutsü mezütsütsü. Tetezü, as long as you are in my household, na ja kibur ka ama dang. Aser na anema shingaia na kongshitsü makok, you are under my protection ta shibaji. Iba temaitsüji. Anungji Kibubai ne kolak nung tutsü mezütsütsü, tetezü naji pai ownership agitsü, naji pai protect asütsü ta asüba ibaji. Tsüngremi na bendanga agia tokrabang na nema shibai kongshitsüka, shibai na nema nokdaktsüka, na nema nokdakerji akoksatsü nung, lanurtem, kü marok mushia lir tetezü, asenok iba ya self-indulgence atema masü, saka asen ajanga tangar aika moatsütsü. Ne marok mushia aluba nung agi tangar temoatsü angutsü. Naji temoatsü taküm ka kümdaktsütsü ta shiba iba ya lir. Lanurtem, na ya na, nübur aikati bushiba taküm ka asütsü. Na atendangbo temoatsü lir, na atendangbo takokba lir, na tenrabang tepela lir ta aser naji sa bushitsü ya, na ajanga nübur aika moatsütsü. Tatemsa, Tenüngsang Ken 23 tekong 6ji, atangji tajung aser taochi kü arishi tepiyong, kü sülen anidaktsü, aser ni Kibuba kidang teti alitsü. Kibuba indang tajung ajakji, all the goodness of God, can you measure it? Can you measure it? I don't think all the goodness of God and His mercy will follow you throughout your life. Tsüngrem tajung aser pa indang yimli bilembaji ne sülen anidaktsü. Arishi piyong anidaktsü. Aser akümli nung tasu shia lir külenang, Kibuba kidang teti asenok alitsü. In eternity, we will be with Him. Asenok ajak ken mokrem dini. Temeim lanurtem, Kibubai tao nung ya na kanga dang aginer. Asenok mokrema lidang sarasademtsü, Kibuba ni yangi lir. Aser nai kü den jembiang, nia ne den jembidi. Let us have conversation ta Tsüngrem dang ibaji shiang. Idangji worship team-i asenok ken anitsü. Lanurtem, Kibubai ne taküm aginer. Kibubai na amshiner. Tanela jenti bener aruba taküm asütsü. Na ya na atamata taküm masü saka kanga dang tongtibang jenjang aketba taküm ka Kibubai naji südaktsüner. Aser kü tanela nung Tsüngremi jembiba ka lir. Aser ibaji tao nung yangi lanurtem nenok rongnung kar Tsüngremi kanga dang amshiner. Aser na süngmangtsüsa, O Kibubai yamai amshir no ta na süngmangtsüsa Kibubai na amshitsü. You will be speaking in front of thousands and thousands of people. Naji temoatsüba taküm ka asütsü. Na secular mapa inyaktsü akok. Naji businessman nang ka asütsü akok. Naji theology zünger, Tsüngrem tenzükba wadang ka nung nokdaktsü, NGO ka nung tenzüktsü, arogo nung tenzüktsü atema nübu ka asütsü akok. Koba sang, saka nenok rongnung Tsüngremi kanga dang amshitsü purtem asenok rongnung mena lir. Aser iba rongnungji na ka sener sang mesener. Ni secular mapa inyak onga, ni Tsüngrem tenzüktsü. Ni business inyak onga, ni Tsüngrem tenzüktsü ta shiner koi ka lir. Ni theology zünger Tsüngrem tenzükner ta sür tema lir asa. Nenok lir bang teka sayuang. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Naji medical doctor ka asütsü akok. Naji professional ka asütsü akok. Saka nai Tsüngrem tenzüktet. Naji businessman ka asütsü akok. Saka nai yangja Tsüngrem tenzüktet. Hallelujah. Shirnoki sa mulunger nenok tejaklen yarong, nenok atema temoatsü meshitsü de. Kibubai na kanga dang amshiner. He will use you mightily for His glory. Hallelujah.